Dewch i chwarae hyderus, y fersiwn Gymraeg o Confident, y gêm deulu boblogaidd, yn llawn cwestiynau gwych am Gymru a'r byd, atebion doniol, a sgyrsiau gwallgof. Mae'n llawer fwy o hwyl na chwys arferol, gall bawb chwarae, a gall unrhyw oed ennill. Gêm berffaith i'r teulu cyfan ar gyfer y Dolig, neu fel anreg i ddysgwyr Cymraeg, gyda'r holl gynnwys yn ddwyieithog. Prynwch nawr yn eich siop lyfrau leol neu ar Amazon. Teimlo'n hyderus?